Hej, witajcie w pierwszym odcinku w Pamiętników Live. Seria ta będzie pociętymi częściami live'ów z Twitcha. Zapraszam do oglądania. Chyba trochę głośno coś. Kurwa, czoła wyspa. O kurwa. A? Róża. Zaczyna trochę. Screen. Jakby lekko kurwa z grafiką jechać. Kurwa. Ja się chyba jeszcze, ale... To taka nie ma jeszcze. Kurwa, gdzie są kurwa? O! Jest. Głos. Ale szkoda mi wyjebać trochę. Nie ma jakiejś kuźwa kurki. Który jest problem? Któryś... To masz szyj. Jest Rus. O, czekado. Nie ma jeszcze jakiś kurek? Co tutaj? Jest kurek. Ten. Ich. Kurwa. O kurde, gdzieś zasłał. Upgrade, o. A i samolot. A nie, nawet zrobili tą gierkę. Chodź.
O, tu jeszcze sterowów. Moc. 07. O, i adres. Od razu już można to? Nie. Zabawków nie można od razu. Blisko. Bez kolejnych. Pierwszy slime. Free. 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 Wiecie. O kurwa, króliki. To jest zajebiste. Ty. Pierdolę. Makiawy. No coś innego jeszcze sobie. Co żeż? Jedno mięso żarć. I łódka, na łódce nic nie. Chodź, chodź, nie! I utonę. Znik w szafie. Ale stolik kawowy taki ładny. To niech spierdoli. Macie, szyjcie i nie wkurwiajcie. Ale to są na początku już. Góry by się przydały w programie. O, kolejny ruch. Doskoczysz czy nie doskoczysz? O, da.
O, od razu też tam mogę otwierać pól. Nie, i kolejny. O, jeszcze. Aha. Jeszcze mam. O, jest, mam. Gdzieś tu. Teraz już znajdę glas. Nie tu. O, i to. Nie da. Trzy. Ale są. I czemu? Ach, kurwiające. O, zażyjęło co. Gdzie to jest? Dostaw? Jest. Oj. Oddaj mi czarny. A, bo... Aha. To jest jakaś królicza dziurka. Ale to drogie.
Dawaj. Gdzieś tu kury się chyba spełnią sam. Tutaj na lesie nic nie było. O! Pilca. Pięknie. Fajnym. Co? Nie spadł. No ładnie. Oj, mapa tutaj jest. Wtedy im nie ma, wtedy im nie ma. Dlatego rozstrzygam. W przedniej części chyba tutaj się nie wspomniał. Ojej. Ej, to. O. Pięknie. Ojej, ojej. Sorry. Nie mes.
No i kolejna kura. Chodź. O, jest koń będzie. Jedź. To by trzeba z czymś takim też wpierdala chyba. Chodź, uratuję cię. Jest tu. Będzie chyba są. Jest ci słodki? Nie. Jol, a co ty lubisz żreć? Ładny ty jest. I jedz. I proszę.
A, ty nie możesz się poluować. Nie to dla ciebie. Idę, a co ci... A co z tobą tu chodzi? Nie wiem. Musiał go po prostu dolić tam tej kury. Nie rób tego punktu. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam do następnego.